Gue cakep nggak? Nyok kita nonton ondel-ondel, nyok. Nyok kita ngarak ondel-ondel. Lumayan masih bagus juga kalau gue udah bersihin. Ondel-ondel adek anaknya, ini kagak. Ih, dirawat kayak ini, ya Allah. Yaelah, tuh ondel-ondel dirapiin, nu kamar beresin, Bang. Ngapa sih? Kamar berantakan banget, kebek. Ngapa ondel-ondel sih dirapiin? Lah kamar mah urusan perempuan. Deh, lo cemburu sama ondel-ondel? Lah kagak, Bang. Saban hari begitu mulu, saya kepuyengan di dapur, no. Kebek banget, no. Apa-apa berantakan, saya yang beresin. Ya, lu. Ini ondel-ondel ini ikon Jakarta. Ya, sengaja gue beli dari orang. Gue mau rapiin. Lah, bilang apa, Bang? Abang mau anu kayak orang-orang punya ondel-ondel terus abang ngamen begitu ya, jalan-jalan di pinggir-pinggir begitu. Gini, memang sih niat gue mau ngamen. Lah, abang bagaimana sih? Tapi tunggu dulu, gue mesti jelasin, ya. Ngamen gue mau lengkapin kayak zaman dulu tuh ngamen musiknya lengkap. Kagak ngamennya kayak sekarang, dorong satu, musiknya pakai kaset yang udah nguak nguik nguak nguik. Tapi gue mau lengkapin, gitu. Jadi tradisi ngamen ondel-ondel itu bener. Dan pemain-pemain musiknya juga pakai seragam. Wow, gue juga bakal pilih tuh pemainnya siapa-siapa aja. Yang megang gendang, yang megang gong, yang megang ecrek, yang megang tehian, yang trompet kalau ada. Emang kalau misalnya begitu pakai seragam kayak pakai duit, Bang? Begini-begini nih. Terus emang kalau misalnya abang keliling-keliling dapat berapa? Dapat kagak beli emas? Ya, namanya juga usahe, Mai, usahe. Kan kita boleh dong usahe. Kalau kita di rumah aja, kemarin gue 7 hari di rumah, lo mare-mare. Sekarang gue mau niat mau usahe, lo mare-mare lagi, lo kagak boleh. Gimana sih? Kagak, Bang, saya ingat anu tuh, siapa tetangga kita. Saban hari kerjaannya keliling-keliling bawa ondel-ondel. Terus kalau misalnya kita mau lewat begitu ya, susah jalanan, jadi macet. Nah dia itu ngamen yang dilarang. Sekarang kan udah ada perdanya. Nih, ondel-ondel itu harus sepasang kalau mau ngamen. Alat musiknya juga mesti lengkap. Ah, seret gue jadinya dah, ngerangin melo. Ah. Iya, minum dah, Bang. Oh, ondel-ondel kudu sepasang. Kudu Alat sepasang. musiknya kudu lengkap. Kudu lengkap. Terus? Baru deh jalan diiringin. Gitu. Kita juga minta serelanya. Kagak maksa, nggak nodong. Kagak, tolong Bang, tolong. Ya nggak boleh. Jadi niat gue nih misalnya jalan nih 50 meter. Itu demonstrasi main dulu gitu, bunga jubung buang jubung buang jubung jubung. Lalu penonton kita minta sawerannya seikhlasnya. Jadi ceritanya abang kagak yang macem yang kaleng-kaleng begitu, tapi kita bener-bener ngelestariin budaya. Yes, itu kan diantaranya daripada dia di rumah nggak ada manfaatnya, ya Neng. Ya elah, kagak ada senyumnya lo begitu aja. Gimana sih ah, orang juga ondel-ondel suruh senyum. Ya kali gitu, kalau dia cuman gue juga kabur. Ya udah deh Bang, kalau emang apa namanya kita nih abang ini niatnya baik, bukan cuma sekadar ngamen-ngamen kayak biasa, tapi ngelestariin budaya Betawi nih, ikonnya Jakarta ondel-ondel, saya dukung dah Bang. Nah begitu dong, itu baru namanya mae, ye. Iya, kan niatnya bagus. Makanya ingat, pahit manis itu adalah sebuah rasa. Lu jangan sembarangan bilang manis, apalagi pahit, kalau lu belum rasain. Cakep. Ya?